PNTL kaptura ona suspeitu na'in-tolu ne'ebé deskonfia tuda jornalista SM News foin lalais ne'e. Kazu tuda jornalista SM News ne'e akontese iha semana kotuk, deskonfia iha grupu rua, grupu arte marsiais no arte rituál, maka halo asaltu malu iha Palásiu Prezidensiál, ikus mai rezulta jornalista SM News ida hetan kanek iha parte inus. Nune'e, Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, kaptura ona suspeitu na'in-tolu, no sei buka tuir suspeitu sira seluk ne'ebé mak envolve iha konflitu ne'e. Tanba konforme hatudu iha vídeo ne'ebé virál iha média sosiál, joven barak mak envolve iha konflitu refere. Atende ida parte diretór SMS News nian, tanba nia mós diretamente kalan nia telefone kedas mai ha'u. Pesan halo kedas atuasaun, hodi kaptura na'in-tolu. Ne'e mak saúde ne'e, parte seluk tanba konfrontu ita haree vídeo barak. Maibé to'o tanba ami nafatin buka tuir, to'o duni sira-nia odamatan uma oin, maibé sira sei halai sees. Ne'e mak dehan bele halai, maibé labele subar. Ha'u hanoin nia hetan atake foin nia telefone ami, ha'u hanoin husi parte servisu nian, ha'u la hatene ba halo live ka lae. Husi diretamente mosu ba iha diretór SMS News. Ba, na'in-rua maka agora tama iha sela sosiál ne'e, ida menoridade, ha'u hanoin iha vídeo ne'e barak maioria mak menoridade, mas ki'ikoan de'it. Agora ita buka tuir, buka tuir nafatin, asaun ha'u dehan ne'e, ami sei buka, sempre buka nafatin. Ha'u hanoin husi parte investigasaun, ita sei haree buat ida-ne'e. Sé mak bá to'o loloos ba ida-ne'e, ida, ha'u hanoin ida primeiru sira hahú tuku malu ita haree vídeo ne'e, ami asegura husi ida-ne'e mak to'o iha tuda SMS News husi ida primeiru ida tuku malu ne'e mak sai bá to'o tuda malu. Portantu, iha konflitu ne'e, rezulta jornalista SM News ida hetan kanek iha parte inus, halo raan sai maka'as, nune'e lori kedas ba Hospital Nasionál Guido Valadares, hetan tratamentu intensivu. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.